Mɛ ce tóɖó mǐtɔn lɛ́ɛ, mi kúdó zǎnzǎn. Égbé nyí taátagbe azǎn 18gɔ́ ɔ́ gbe ɖo avivɔsun ɔ́ mɛ. Mi mɛ nyí agbo xwégbé tɔn lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jló asú kpó asi kpó tɛ́ntin ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ kɔndókpɔ́ ɖe, nǔkíko ɖe, bɔ mi lɛ́ vɔ́ ɖo nukúnɖíɖó mɛ ɔ́, mi ná mɔ fífá ná hwɛndo ɔ́ mɛ bǐ. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ jló gbadanu din ɔ́, mɛ e ná nyí asú nú we alo mɛ e ná nyí asi nú we ɔ́, a nǎ ɖibla kpé mɛ mɔ̌hunkɔtɔn. Bó ka ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí akwɛ́zínzán sín akpáxwé ɔ́, hwɛ ní bló dɛ̌dɛ̌. Akwɛ́zínzán ma ɖó nukún tɔn, akwɛ́zínzán ma lin tamɛ kpɔ́n ɔ́, hwɛ ní ɖe sín walɔ towe lɛ́ɛ mɛ ɖo égbé sín azǎn gbe. Ɖokpó ɔ́, mǐ ka ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí antúnɔ xomɛsin ɔ́, é ná sukpɔ́ ɖo égbé sín azǎn gbe bɔ a ɖǒ ná bló dɛ̌dɛ̌. Mǐ wá azɔ̌ mɛ ɔ́, è ɖɔ linlin towe lɛ́ɛ ɔ́, gěgé ná nyí wiwa bɔ ɖuɖéjí ná tíin nú we ɖo azɔ̌ sín akpáxwé. Wěkwín a ka ná zán wɛ nyí wěkwín 10gɔ́ ɔ́. Mi mɛ ka nyí agbo zunkanmɛ tɔn lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ hwesivɔ́ ɔ́, é ɖo ɖiɖi ɖó xwé mitɔn gbe wɛ, bó ná zɔ́n bɔ fífá ná wá asú kpó asi kpó tɛ́ntin. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jló, a nǐ tunwun ɖɔ jí wǎn yíyí e nǔ jló mɛ ɔ́, agbaza jló mɛ ɔ́, é ná nyí nǔ towe ɖo égbé sín azǎn gbe. Ɖokpó mitɔn e ka nyí Taureau lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jló akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, a nǎ tunwun kpowun ɖɔ jló a ɖǒ ná bló dɛ̌dɛ̌, má ma a nǎ zán akwɛ́ gbɔ, a ɖǒ ná bló dɛ̌dɛ̌, má ma fí a ma ná bɛ́ akwɛ́ ɖó a nǎ yi bɛ́ dó, hǔn ayi towe ní ɖo te ɖo égbé sín azǎn gbe. Bó ka ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jló lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jí a nǎ nɔ ganjí ɖo agbaza mɛ. Nǔ ɖokpó ɖě a ka ná tunwun kpowun wɛ nyí ɖɔ jló, ní a sixú bló sport kpɛɖé ɔ́, é ná wa ɖagbe nú agbaza ɔ́. Mǐ wá azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ jló promesse ɖě a ko bló ɖo azɔ̌ sín akpáxwé lɛ́ɛ ɔ́, promesse gěgé tíin bɔ a ɖo winwɔn wɛ, bɔ è ka ɖɔ jló é ɖo dandan mɛ bɔ nǔ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, a hɛn ɔ́, a nǎ lɛ́ vɔ́ nyí bibyɔ́tɔ́. Ényí hwɛ ɖésú wɛ winwɔn alo gǎn lɛ́ɛ winwɔn wɛ, a hɛn ɔ́ a ɖɔ xó ɖé bɔ ɖagbe ná tíin nú we. Wěkwín a ka ná zán wɛ wěkwín 14gɔ́ ɔ́. Mi mɛ ka nyí we ɖo bǔ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí asú kpó asi kpó tɛ́ntin ɔ́, xomɛsin ná wá ɖó akwɛ́xó wútu. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí mɛ e ná nyí asú nú we alo mɛ e ná nyí asi nú we ɔ́, mǐ kún mɔ nǔ mɔ̌kɔtɔn ɖé dín ó ɖo égbé sín azǎn gbe ó. Planète e ka ylɔ́ Neptune ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú hwɛ mɛ nyí Gémeaux ɔ́ ɖɔ jí planète énɛ́ ɔ́, é ná dɔn wǔvɛ́ kpɛɖé wá ɖo akwɛ́ sín akpáxwé nú we. Hǔn a ɖǒ ná bló dɛ̌dɛ̌, bó ná tunwun fí a nǎ bɛ́ akwɛ́ ɖó alo nǔ e mɛ a nǎ bɛ́ akwɛ́ ɖó ɔ́, ayi towe ní ɖo te. É ka nyí wěma mɛ wɛ bɔ è nǎ yi signer wěma ɖé wɛ ɔ́, hwɛ ní tó xa wěma ɔ́ kpɔ́n ganjí bó kpɔ́n ɖɔ jló è ma sɔ́ nǔɖé ɖó glɔ́ fínɛ́ nɛ́ a jí. Hǔn a nǐ bló dɛ̌dɛ̌ ɖo contrat signé sín akpáxwé ɖɔ nú we ɖe nɛ́. Ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ ɔ́, lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jí mi ná ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ, bó ná ba mi ná lɛ́ vɔ́ zán agbaza dín zɛ xwé wú. É kún ka ná wá nyɔ́ nú lanmɛ mitɔn ɖésú ó. Mi mɛ e ka nyí Gémeaux lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖo azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mi ná tunwun kpowun ɖɔ jló nǔgbó wɛ è ɖo azɔ̌ ɖé kɔn ɔ́, è nǎ ba ta ɖagbe. È ka ba ta ɖagbe ɔ́, có è ka ná ba ta ɖagbe ɔ́, mɛ ɖésú ɖó ná dó gǎn, é ná zɔ́n bɔ nukɔn yi ná tíin nú mɛ. Wěkwín e ka ná zán, é wɛ nyí wěkwín 37gɔ́ ɔ́, 37gɔ́ ɔ́, é wɛ nyɔ́ nú nɔví mǐtɔn Gémeaux lɛ́ɛ. Mi mɛ ka nyí Cancer lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jló, mi ná tunwun ɖɔ jló, linlin mitɔn bǐ ɔ́, ɖě mi ná bló gbɔn bɔ fífá ná nɔ, nǔkíko ná ɖe, mɛɖé gbe sise, gbejíninɔ nú mɛ ɔ́, é ná tíin ɖo hwɛndo mitɔn mɛ ɔ́, nǔ e nyí nǔ tají bó ɖo tamɛ nú mi din ɔ́ nɛ́. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jló hwɛ ní tɛ́nkpɔ́n bó bló hwɛɖée ɖó kpɛɖé, bó nyɔ́ kpɔ́n, é ná zɔ́n bɔ mɛ e ná nyí asú nú we alo mɛ e ná nyí asi nú we ɔ́, a kún sɔ́ ná lin bó ná nyí mimɔtɔ́ ó. Mǐ ka ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jló ní akwɛ́ sín akpáxwé hwɛ ní bló dɛ̌dɛ̌, bó tunwun ɖɔ un mɔ nǔ lěhunkɔtɔn din bó bɛ́ akwɛ́ ɖ'é mɛ din ɔ́, é ná ná lě, un mɔ lě din bó sɔ́ akwɛ́ ɖ'é mɛ, é ná ná lě ɔ́, è ɖɔ hwɛ ní bló dɛ̌dɛ̌ ná, bó ma zán akwɛ́ wutuwutu ó. Bó ka ná ɖɔ nú we ɖɔ jí ní a ɖo vacances mɛ, alo a ɖo azɔ̌ wa wɛ ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jló hweɖěbǔnu ɔ́, a nǎ ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ ɖo égbé sín azǎn gbe. Mi mɛ e ka Cancer nyí wɛ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖo azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, é ɖo dandan mɛ bɔ ganxixo élɔ́ mɛ din ɔ́, mi ɖó nǔɖé sín besoin ɔ́, mi hɛn ɔ́ mi ná byɔ́ bɔ è ka ná ná mi. Wěkwín e mi ná zán wɛ nyí 61. Mi mɛ e nyí kinnikínní lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí mi ná tunwun ɖɔ planète Vénus ɔ́, é ɖo ɖagbe wa nú asú kpó asi kpó lɛ́ɛ wɛ, bɔ kɔndókpɔ́ ná ɖe. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jló a nǐ tunwun ɖɔ dandan mɛ ɔ́, mɛ e ná nyí asú nú we alo mɛ e ná nyí asi nú we ɔ́, é kún sɔ́ ná lín có a nǎ mɔ mɛ mɔ̌hunkɔtɔn ó. Mǐ wá akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, è tunwun ɖɔ jí a ɖǒ linlin ɖagbe, bó nɔ lin nǔ ganjí, è ka ɖɔ hwɛ ní bló dɛ̌dɛ̌ ɖo akpá énɛ́ xwé, bó ka tunwun kpowun ɖɔ jló dandan mɛ ɔ́, émí já bló nǔɖé bló akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mɛ e mɔ dó nǔ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, émí ná dɔn ɖo wǔ, bɔ ɖagbe ná tíin nú émí. Mi mɛ e ɖo Lion nyí wɛ lɛ́ɛ ɔ́, mi ná tunwun kpowun ɖɔ jló planète lɛ́ɛ ɔ́, è ɖo ɖagbe wa nú mi wɛ, bó ka ɖi ɖɔ jí mi ní cɔ́ miɖée kpɛɖé ɖo lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɖésú ɔ́, mi ní cɔ́ miɖée kpɛɖé. Bó ka wá azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ planète e nyí Mercure ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ɖo ɖiɖɔ kpowun ɖɔ jló xomɛsin ɖěbǔ ɖo mi tɛ́ntin kpló gbɛ̌ví mitɔn lɛ́ɛ kpó alo gbɛ̌ mitɔn lɛ́ɛ kpó ɔ́, mi ní kɔn sin ɖó vɛ̌n mitɔn mɛ, é ná zɔ́n bɔ fífá ná yi azɔ̌ mɛ. Wěkwín e mi ka ná zán wɛ nyí wěkwín 15gɔ́ ɔ́. Mɛ ka nyí nyɔ̌nu ɖo alɔ jí lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí mi ná tunwun ɖɔ ganxixo élɔ́ mɛ din ɔ́, a nǎ ɖo nǔ vɛ́ dó asi towe, a nǎ ɖo nǔ vɛ́ dó asú towe, bó ná ɖo nǔ kanbyɔ́ hwɛɖée wɛ. È ka ɖɔ jí ayi towe ní gosín nǔ mɔ̌kɔtɔn jí, bó ka tunwun ɖɔ jló dandan mɛ ɔ́, hwɛ mɛ ma ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, wlǐbo nú hwɛɖée, bó bló hwɛɖée ɖó, é ná zɔ́n bɔ mɛ e ná nyí asú nú we alo mɛ e ná nyí asi nú we ɔ́ ɖésú ɔ́, mɛ mɔ̌hunkɔtɔn kún sɔ́ ná lín dó we ó. Bó ka ná ɖɔ nú hwɛ mɛ nyí Vierge ɔ́ kpowun ɖɔ jí ɖó planète e è nɔ ylɔ́ Jupiter ɔ́, bó nɔ dó dɔkun nú mɛ bó nɔ ná mɛ nǔ ɔ́, planète mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, é ɖo ɖagbe wa nú nɔví mǐtɔn e nyí Vierge lɛ́ɛ wɛ. Hǔn Vierge ná ɖó wǔvɛ́ ɖé dín ɖo akwɛ́ sín akpáxwé ɖo égbé sín azǎn gbe ǎ. Mais mǐ ná ɖɔ n'i kpowun ɖɔ jí ɖó ní tunwun ɖɔ jí ɖó hwɛ mɛ e ɖo Vierge nyí wɛ ɔ́, lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jí a lɛ̌ vɔ́ ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ. Có mǐ ka ná ɖɔ jí ɖó azɔ̌ sín akpáxwé tɔn ɔ́, hwɛ mɛ e nyí Vierge ɔ́, a nǎ tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó linlin émítɔn lɛ́ɛ ɔ́, gěgé ná nyí wiwa, nǔ e a lɛ̌n ɖɔ émí ná bló ɔ́, gěgé ná tín bɔ a nǎ nyí biblótɔ́ ɖo akpá énɛ́ ɔ́ xwé. Wěkwín a ka ná zán wɛ wěkwín 9gɔ́ ɔ́. Mi mɛ ka nyí nǔdágan lɛ́ɛ, mi mɛ nyí nǔdágan lɛ́ɛ ɔ́, bó ɖó asú alo bó ɖó asi ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó wǔvɛ́ kpɛɖé ná ɖo asú kpó asi kpó tɛ́ntin. Có hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí a nǐ tunwun ɖɔ planète e è nɔ ylɔ́ Neptune ɔ́, planète mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, é ná dɔn nǔvɛ́ dó mɛ wá gbɛzán mitɔn mɛ, nǔvɛ́ dó mɛ, bɔ nǔ e asú towe ma bló ǎ, vɛ́ sín bló wɛ sín bó ka ná ɖó, bó ná mɔ bǐ xwíí gǎn lě, bó ná vɛ́ sín nǔgbó wɛ sín, é ka nyí nǔgbó ǎ, hwɛ ní bló dɛ̌dɛ̌. Ɖokpó mitɔn e ka nyí célibataire bó ma ɖó asú alo bó ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó mɛ e ná nyí asú mi alo mɛ e ná nyí asi mi ɔ́, mi kún mɔ mɛ mɔ̌hunkɔtɔn ɖěbǔ ɖo nukɔn mitɔn ó, bɔ mi ɖésú ka ná sɔ́ lɛ́ vɔ́ ná nukúnmɛ bónú mɛ e ɖo fínɛ́ lɛ́ɛ ná lɛ́ ɖɔ xó nú mi ɔ́, mǐ mɔ nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ɖěbǔ ɖo akpá mitɔn xwé ǎ. Bó ka ná ɖɔ nú mi ɖɔ mi mɛ nyí Balance ɔ́ ɖɔ akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mi ná lɛ́ vɔ́ bló dɛ̌dɛ̌ ɖo akwɛ́ sín akpáxwé, bó ná nyɔ́ akwɛ́ zán. Má ma nǔ e mi ma lɛ́n ǎ, mi ná yi bɛ́ akwɛ́ ɖ'é mɛ. Ní é ka nyí lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé wɛ ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jí xomɛzɔn ná dó tagba nú mi kpɛɖé ɖo égbé sín azǎn gbe, mais é ka ná kpɔ́n te hú azǎn e wá yi lɛ́ɛ tɔn. Có hwɛ mɛ e ka ɖo Balance nyí wɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ jí ɖó azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, a nǐ tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó nǔ ɖěbǔ ɖě émí ja bǐbló gbé ɔ́, é ɖo dandan mɛ bɔ émí ná bló sín. É nyɔ́ hú émí ná ɖɔ sɔ, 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 sɔ. Má ma é ɖo sɔ sɔ ɖɔ é kún sɔ́ ná nyɔ́ nú mɛ ó. Wěkwín a ka ná zán wɛ nyí 41gɔ́ ɔ́. Mi mɛ e ka nyí ahɔnkléklé lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ Vénus ɔ́, planète wǎnyíná tɔn ɔ́, planète énɛ́ ɖo ɖagbe wa nú asú kpó asi kpó wɛ. Bó ka ná ɖɔ nú mi kpowun ɖɔ jí hwɛ mɛ ma ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, kɔndókpɔ́ e ɖo wǎnyíyí sín akpáxwé ɔ́, é ná nylá nú we ɖěbǔ ɖo égbé sín azǎn gbe ǎ. Planète e ka ylɔ́ Saturne ɔ́, planète mɔ̌hunkɔtɔn, mǐ ná tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, éyɛ́ jínjɔ́n fínɛ́ bó wá akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, akwɛ́zínzán wutuwutu wɛ é kún nɔ kpé wú bó nɔ zán ó. Hǔn nú mɔ̌hunkɔtɔn din ɔ́, é ja wǐwá gbé, bó ka ná lɛ́ vɔ́ zɔ́n bɔ nukɔn yi ná tín nú mɛ nyí Scorpion lɛ́ɛ bǐ. Ná ɖɔ Scorpion kpowun ɖɔ jí é ní tunwun ɖɔ nǔ ɖěbǔ ɖě émí ɖo lǐnlɛ́n wɛ, bɔ nǔ ɔ́ ma jɛ nu ǎ, émí ní wlí bo nú émíɖée kpɛɖé, bó ka tunwun ɖɔ jí é kún sɔ́ lǐnlín mɛ có ná nyí jijɛ nu ó. É gosín énɛ́ ɔ́ jí ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, hwɛ mɛ nyí Scorpion, ní é jló bɔ a nǎ ɖi sa, é jló bɔ a nǎ dó hǔn wɛ a, é jló bɔ a yi toxo ɖěvo mɛ wɛ, ní yi nǔ mɔ̌hunkɔtɔn, é ná wa ɖagbe ɖo agbaza towe mɛ. Có azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó hwɛ mɛ e nyí Scorpion ɔ́, mǐ ná ɖɔ we ɖɔ jí ɖó a nǎ mɔ ɖɔ jí xomɛsin ná wá wútu towe ká bɔ azɔ̌gbɛ́ towe ma ɖo nǔɖé wa wɛ ǎ, ɖě mlɔ́ bló nǔɖěbǔ lɛ́ɛ ǎ, a nǎ ɖe nyǐkɔ yětɔn lɛ́ɛ tɔ́n ɖo égbé sín azǎn gbe. Mi mɛ nyí gǎdátɔ́ lɛ́ɛ bɔ mǐ ylɔ́ Sagittaire lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó ɖo asú kpó asi kpó tɛ́ntin ɔ́, kɔndókpɔ́ ɖe, nǔkíko ɖe. Hwɛ mɛ ma ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó a nǐ tunwun ɖɔ é ná vɛ́ wǔ nú émí kpɛɖé, bɔ mɛ e ná nyí asú nú émí ɔ́, alo mɛ e ná nyí asi nú émí ɔ́, émí ná nyí mimɔtɔ́, é ná vɛ́ wǔ kpɛɖé. Amɔ̌, émí cí te ɖó émíɖée wú jɛ́n wɛ é ná kpa émí. Mais mi mɛ e ɖó asú alo mi mɛ e ɖó asi ɔ́ sín akpáxwé ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jí wǔhwíhwán ná sukpɔ́ ɖo fínɛ́, hǔn mi ní bló dɛ̌dɛ̌. Có mǐ ka ná ɖɔ mi ɖɔ jí ɖó akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, hwɛ mɛ nyí Sagittaire ɔ́, a nǐ tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó wǔvɛ́ ɖé kún ɖe nú émí ɖo akwɛ́ sín akpáxwé ó. Ní émí ɖo akwɛ́ ɖé ɖó nukún wɛ, akwɛ́ mɔ̌hunkɔtɔn, émí ná kpé wú bó ná nyí mimɔtɔ́. É ka nyí nǔ ɖagbe ɖěbǔ já jɛ así towe ɔ́, hwɛ ní tɛ́nkpɔ́n, bó tunwun ɖɔ jí ɖó émí kún ná sɔ́ akwɛ́ ɖó akwɛ́ jí, alo émí kún ná dó axivɛ́ nǔ ó. É nɔ ná zɔ́n bɔ émí ná nyí nǔsatɔ́ ganjí. Bó ka ná ɖɔ nú we ɖɔ jí ɖó lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, a nǎ ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ bɔ mǐ mɔ. A ka ná lɛ́ vɔ́ tunwun kpowun ɖɔ jí hwɛ mɛ nyí Sagittaire ɔ́, azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó nǔ ɖěbǔ ɖě a ja bǐbló gbé, nukɔn yi ná tíin ɖo nǔ mɔ̌hunkɔtɔn sín akpáxwé bɔ ɖagbe ná vɔ́ tíin nú we. Wěkwín a ka ná zán wɛ nyí 56. Mi mɛ nyí Capricorne lɛ́ɛ, yɛhwezogbannɔ lɛ́ɛ bó ɖó asú alo bó ɖó asi ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó planète Saturne ɔ́, é ná zɔ́n bɔ nǔ ɖokpó e kɔn mi nɔ ɖe hwebǐnu ɔ́, nǔ mɔ̌hunkɔtɔn é ná cí kɔ nú mi. Hǔn mi ní bló dɛ̌dɛ̌ bó tunwun ɖɔ jí ɖó planète Saturne ɔ́ é ɖo mɔ̌ ɖɔ wɛ. Hwɛ mɛ e ka nyí Capricorne, bó ma ɖó asú alo bó ma ɖó asi ǎ, mǐ ná mɔ ɖɔ jí ɖó mɛ gěgé kpíkpé, xɔ́ntɔn mimɔ, nǔ kétékété lɛ́ɛ bǐbló ɔ́, é ná sukpɔ́ ɖo gbɛzán mitɔn mɛ ɖo égbé sín azǎn gbe. Bó ka ná lɛ́ vɔ́ ɖɔ hwɛ mɛ Capricorne ɔ́ kpowun ɖɔ jí ɖó azɔ̌ sín akpáxwé wɛ ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jí ɖó nukɔn yi ná tíin ɖo azɔ̌ sín akpáxwé bónú è wlí bo ná ganjí jɛ́n wɛ è nǎ ɖó ɖuɖéjí. Wěkwín e ka ná zán wɛ nyí 38. Mi mɛ ka nyí sinkɔntɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi mɛ nyí sinkɔntɔ́ Verseau lɛ́ɛ, bó ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó Verseau e ɖó asú alo bó ɖó asi ɔ́, é ná ba bó nǔ gěgé ní ɖyɔ́, é ná ba bó ná ɖyɔ́ ɖa tɔn, é ná ba bó ná ɖyɔ́ gan e mɛ é nɔ ɖa nǔ dó ɔ́, nǔ gěgé ná ɖyɔ́ ɖo gbɛzán tɔn mɛ. Có hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó a ní tunwun ɖɔ có émí ná mɔ mɛ e ná nyí asú nú émí alo mɛ e ná nyí asi nú émí ɔ́, mɛ mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ glɔ́ jɛ́n a byɔ́, mɛ e ko ɖó expérience énɛ́ lɛ́ɛ glɔ́ jɛ́n a byɔ́ bɔ ɖagbe ná tíin nú we. Bónú hwɛ mɛ e ka nyí Verseau ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, a nǐ lɛ́ vɔ́ bló dɛ̌dɛ̌ tawun ɖo akwɛ́ sín akpáxwé tlala. Asú kpó asi kpó ná kplé ɖó akwɛ́ sín nǔ mlá bló ɔ́, xomɛsin gěgé ná wá ɖo égbé sín azǎn gbe bɔ mi ná sú hɔn kicakica mɔ̌, é kún nyɔ́ ó. Hǔn mi ní tɛ́nkpɔ́n bó ɖó suúlu bó bló nǔ lɛ́ɛ bǐ xwíí dɛ̌dɛ̌. É ná zɔ́n bɔ nukɔn yi ná tíin nú mi. Ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ, mǐ ka ná mɔ ɖɔ jí ɖó ényí lanmɛ ná ɖo ganjí sín akpáxwé ɔ́, mǐ kún mɔ microbe ɖěbǔ bɔ é kpé wǔtu mitɔn ó. Hǔn mi ná ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ. Mǐ wá azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, hwɛ mɛ e nyí Verseau ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, a nǐ tunwun ɖɔ jí ɖó wǔvɛ́ gěgé ná ɖo fínɛ́. Nǔ e a ma lɛ́n ǎ, alo nǔ e a ma ɖɔ ǎ, è nǎ sɔ́ kplá ɖó kɔ nú we. Wěkwín a ka ná zán wɛ 69. Mi mɛ e ka nyí Poisson lɛ́ɛ ɔ́, bó ɖó asú alo bó ɖó asi ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó jalousie ɔ́, è nǐ kɛnklɛ́n bó ma nɔ fɔ́n jalousie asú mɛtɔn tɔn alo asi mɛtɔn tɔn ó, bó ka tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó è nǐ bló dɛ̌dɛ̌. Hwɛ mɛ e ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó mɛ e ná nyí asú nú we alo mɛ e ná nyí asi nú we ɔ́, é kún sɔ́ ná ɖo lǐnlín mɛ din có a nǎ kpé mɛ mɔ̌hunkɔtɔn ó. Bó ka ná lɛ́ vɔ́ ɖɔ nú hwɛ mɛ e nyí Poisson ɖokpó ɔ́ ɖɔ jí ɖó akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, a nǐ tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó wǔvɛ́ kpɛɖé ná ɖo fínɛ́ nú we, wǔvɛ́ kpɛɖé ná ɖo fínɛ́, ɖó wǔvɛ́ e ná ɖo fínɛ́ ɔ́, é ná zɔ́n bɔ dépense towe lɛ́ɛ, a nǎ ɖe dépense towe lɛ́ɛ kpo. A ka ɖe dépense towe lɛ́ɛ kpo ɔ́, a nǎ jɛ hwɛɖée mɛ mɔ jí. Ní mǐ wá lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, planète Jupiter ɖésú wɛ wá fínɛ́. Hǔn mi ɖo azɔ̌ ɖé kɔn, mi bo tunwun ɖɔ planète Jupiter ɔ́, é ɖo ɖagbe wá ná wá nú mi bɔ nukɔn yi ná tíin nú mi. Tlala mi mɛ e ba ná kplɔ́n nǔ gɔ́ ná, mi mɛ e ba ná nyí nǔɖé gɔ́ ná, nǔ mɔ̌hunkɔtɔn mi nyí biblotɔ́, ɖuɖéjí mì ná nyí mitɔn. É ná cɛ nú ɖokpó ɖokpó mitɔn. Mawu gbɛɖótɔ́ sín fífá ní kɔn dó mǐ jí. Damewu Rabitan, é sín gbe wɛ mi nyí sisetɔ́. Pour ne pas rater les prochains numéros, abonnez-vous à notre chaîne. N'oubliez pas d'activer la cloche de notification. À bientôt.